Khristu sungah kong it nu le pa, ute naute, tuni-a i sim, i thalak nading le i nuntakpih ding lungdamna Lai Siangtho in Mate a lian 19, a neu 16 pan 22na sung ahi hi. Hih lungdamna Lai Siangtho sungah a hau tangvalpa le Topa Jesu kihona a diakdiakin a hau tangvalpa in Topa Jesu tungah a thudotnate i za hi. A hau tangvalpa in Topa Jesu tungah nuntak tawntungna a ngah nadingin bang na hoih sem ding ka hi hiam ci-in a dotnate i za hi. Pasian in ei mihingte hong itna tawh hong bawlin ama lim le mel sunin hong bawl hi. Tua mah bangin ei le ei zong ki-it mahmahte i hi hi. I pumpi i it mahmah a, i nat ding, i sat ding i deih het kei hi. Tua bangin ah i natna, satna i thuak tak ciangin zatui zahate tawh eite kibawlin i kikhoi hi. Ei le ei khat le khat i ki-it manin i khansau theihtheih nadingin hanciamin i cidam nading le khansau in kum sawtpi i nuntak nadingin i theihpilnate tawh kikhoi kidonin i om hi. Tua bek tham loin a tawntungin i nuntak theih nadingin lampi tuamtuamte, ngaihsutna tuamtuamte, pilna tuamtuamte tawh hanciamin tawntung nuntakna i zong hi. A tomin ci leng mihingte i pianpih lungsim in tawntung nuntak nopna lungsim a nei i hi hi. Tua a hau tangvalpa in a hun a tha a kicingin nei-in neihna hauhna zong a kicing tak nei hi ci-in i thei hi. Hih a hau tangvalpa in Topa kiangah hong pai-in, Sia aw, ka nuntak tawntung theih nadingin bang na hoih sem ding ka hi hiam ci-in hong dong hi. Tawntung nuntakna a lunggulhna tawh amah in Topa kiangah hong zuan hi. Topa Jesu in nuntak tawntungna na ngah nop leh hih thukhamte na zui in, mi na that kei in, mi zi, mi pasal tawh na mawh kei in, mi neihsa guksak kei in, zuau thu ah teci na pang kei in, na nu na pa zahtak in, nang le nang na ki-it mah bangin na vengte na it in, ci-in na dawng kik hi. A hau tangvalpa in a dawnkikna ah, hih thukhunte khempeuh ka zuihsa ahi hi. Bang kisam lai ka hi hiam, ci-in na dong kik hi. A hau tangvalpa in thukhunte zui kisa mahmah khin in ah, hoih kisa mahmah khin hi. Hoih kisa in Topa in ah ama kiangah bang kisam lai ding hiam, ci-in Topa tungah a na ngen ahi hi. Ahi zongin Topa Jesu in a vekpi-in na hoih nop taktak leh pai inla na neihsa khempeuh zuakin mizawngte va pia in, tua hileh vantung gamah na hau ding hi. Tua khit ciangin ka nung hong zui in, ci-in Topa in amah na sam hi. Lai Siangtho sungah Zakheus le Mathaios te Topa in a sap mah bangin hih a hau tangvalpa na sam hi. I Khristian nuntakna sungah Pasian thukhunte, pawlpi thukhunte i hanciam theih zahin i zuih ding thupi mahmah hi. Tua banah tuate i zuihna hangin eite in ah i nuntaknate i kikhelsak ding thupi zaw kan lai ding hi. Pawlkhatte in pawlpi thukhunte zui, biakinn manmanin kah in hanciam mahmah in thu manmanin ngen uh hi. Tuate zong hoih mahmah hi. Thukhun i zuihna a gah, i upna i a gah, biakinn ah i pai a sakramentute i sanna i a gah tampite i gahsak ding thupi mahmah ding hi. Mother Teresa, mi siangtho Mother Teresa in bang na ci hiam cih leh, lungsim daihna i gah in thungetna hi a, thungetna i gah in upna le upna i gah in itna hi-in, itna i gah in mite ading na hoihsepna hi. Mite adingin na hoihsepna in, na hoihsepna i gahna in lungnopna hi, na ci hi. Tua ahih mah bangin tuni-ah i zak Lai Siangtho sungah om a hau tangvalpa in ah Topa tungah bang kisam lai ka hiam a cih i nuntakna, i thukham zuihna le pawlpi thukhun i zuihnate a gah a gahsak zote i suah ding thupi hi. Tua ahih manin ei mimal khat ciat in Pasian thukhun i zuihna hangin, pawlpi thukhun i zuihna hangin, biakinn ah nisima pai-in sakramentute i sanna hangin, thu i ngetna hangin, ei nuntaknate thaksuahsak denin, ni khat sang ni khat sepkhiatna tawh i upna, thukhun i zuihna, thukham i zuihna, sakramentu i sanna, i thungetnate tawh a kalsuan, gamtat hoih tawh a kalsuan mimal khat ciat i suah zawh nadingin hanciam ciat ni ci-in i kihanthawn hi. Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia ta hen.